Wën yan counterpart kueen, my counterpart, Commissioner of Bor County. So, Honorable Commissioner Gai Makole, bar, in pan, ku ca piŋ jam, ku kɔn community, ku kɔn, yeah. Wek kɔc tɔ̈ diaspora, ke ba ke kɔɔr alë, abï tɔ̈ ya. Bor County weye. Bor County weye. Chief weye. MPs kɔ weye. Diaspora weye. Bukeny Wajir weye. Fananin weye. Diäär weye. Weye. Yen, cï piɔ̈u miɛt arëët wek panda. Cï guiir tënë cï röt gam abɛ̈n pan Kawaja, bäk në Kenya, ɣön wääc, ba bɛ̈n ke community duɔ̈n, ke panduɔ̈n, yɛn wël yiic. Ɣɛn leec arëët, Honorable Makër Thiɔ̈ŋ Maar, ke National MPs, të yï Deŋ Tiɛɛl Ayuɛn ke thïn, kɔc kuɔn ke Parliament in State. Cïn të dït bän la thïn, kë ya kɔɔr ba lueel, ë miɛt piɔ̈u. Wäär kuɛny ɛn, ë dhil naŋ nïn ke 73 man köölë. Lakin kë ca bï lueel, ë security ke cän kɔn tɔ̈ kën ë my best plan. Cïn division yen commander because tɔ̈ authority Bor County. Cal Thiɔ̈ŋ cï cɔl kën division commander. Ku luɛl kɛn head of security, an kɔɔr jënë ke dhorou, kɔc ke thiërrou, ke ka bï deploy. Kɔc cï jënë ke diäk abï laar akur. Jënë ku thiërdhïc abï laar, jënë ke diäk abï laar Jageer, jënë ku thiërdhïc abï laar akur. But rest abäk laar payam adï ke dhïc. Cï lueel, cï lueel wook, wo cïn jiëc. Ku jiëc na nɔŋ buk looi kënë acän buk la pur. Lakin ke kënë cï bä mïcïla. Ku jiëc acï tɔ̈ man. Go lɔ dɔŋ commissioner police, director prison, ku raan wildlife, ku raan fire brigade, kï tɔ̈ ku run na forces Jonglei State. Lueel ɛn kɔn manpower Bor County. So, kë ca bï la yök në Bor County ke manpower, aa 210,000. Kɔc tɔ̈ nyin ke yï thii riɛl aa jël ke 382. But yen anɔŋ challenges, dhamën cïn puɔl yïn bɛ̈n, raan ëbɛ̈n cï dham de këden riɛl cï tɔ̈u, ke cï jɔt aye luel ka kuɔk ke jɔt, so acïn available weapon. Kɔ̈k acä lɛc yïn agup, ŋɔ̈ŋ ma cie kek akaar keek, ku buk jäl maar wën community leadership Bor. So jënë ke 382 atɔ̈. But yen acïn cït käŋ. Ku keek ayï ke riɔu. Wɔ nɔŋ diäär, diäär wët amɛthkuɔ, cï nyin jäl tɔŋ kek a majority. Wɔ nɔŋ kɔc cï nyin jäl. Wɔ nɔŋ kɔc Kɔriɔm ɣɔn, cï la nɛy në acït adek raan cï rɔt tïŋ. Kɔ̈kë acuk kueen atɔ̈ among 2110. In this post, an cï resolution among kuɔl aca bɛ̈n ku yɔ̈ɔ̈k an commissioner, yen buluk, bï adït bï 30 yɔ̈ɔ̈k. So wun adï aca looi, ka tiɛɛr tɔŋ bäny ku aca lɛ̈k CS that aŋö cuat piny pɛɛi 360 aŋö cuat piny buluk. Ku yen raan bï amuthul keek buk ke executive chief, ku buma yen ka bï amuthul Greek kan tiɛɛr, bï ŋiɛc yök bï looi keek. Ku aca lɛ̈k CS yïn, rɛ̈ɛ̈rda wën paramount chief yïn, ku executive chief ë këda. Na nɔŋ alama kën wëu ke buluk ke bɛ̈i, ka lɔ sijini. Raan ë ke teer, ë raan mustashar ganun ta Bor County cɔl Ayuen Gai Thiɔŋ, en ke raan dït löŋ. So yen article ke order, Ku na kek aa tɔ̈, thaa ben ke thiëc, na ya lama kën ku luk ke yɔ̈ɔ̈k, ke lɔ thijin, ku jël bɛ la ɣöt thijin. So yïn Maulana Deŋ Tiɛɛl bï wan aca looi. Na la on my assessment, ke ɛn cï baai cä yök ëbɛ̈n, cä raan liu, our Buma area ëbɛ̈n, ku yï luel abäny, cak bäny lɔ baai, cïn bɛ̈ny lɔ baai, ke cïn security. Even myself, when commissioner. So I will make sure ba cäŋ në kɔ̈k ku ke laar, buk dhil secure. So, aca looi, aca looi na raan de ke gɔl, Cuɛi Këër, ku Kolnyaŋ, ku Gak, ku Bï Marɛɛn, Leer, Thianwei, ku Cuɛi Magɔɔn, bï Kun Bï Makuac, Kapäät, Wërkök, Bï Tɔŋ, Makɔl Cuɛi, all these areas ake nɔŋ yïn kïn. So, cï jam wën partners, ɛn kɔɔr geth. So, ɛn cï geth kul payam, cän a requesting bï geth bɛ̈ɛ̈i. 'Cause I'm my friend, bï Simon Akuei, bï Bol. But abï la naŋ condition. So, acä bï yen geth ke diäk, ku lɔ wɔ cïn piööc. Ku protest ya in silent. Ke ka nin, Jemeza. So, ajäl. So, wɔ nɔŋ lack of mobilities, ku ke ka cïn jaath, wɔ cïn jaath. So, community Makuac, ca luel ɛn, taban, na le alor, ya bï lor Makuac. So, cär Makuac abï looi. Can ë gɔl, apiɛr kɔ̈k lual. So community of Makuac ya contributing piɔ̈ɔ̈th. Wäär cïn wala Makuac ë ca rɛ̈ looi. Na dhal cäär, abï jäl, ŋadï, Marɛɛn, Lir Gak, Lir Kolnyaŋ, community of this area abï jäl abï yök. Gïn thok aca laar Makɔl, community of Makɔl Cuɛi, led by Bɛ̈ny Noon Akɔl. Cä rual ë wɔ maŋ ë looi ya. Pa wɔ dhil wɔ continuing, can ke akën jɔ wal kën abï ke bɛ̈i 1 week. So, ë jam, na cuk Bomas cuk looi bɛ̈n, ke forces ke, aa liu bï ke deploy, but nɔŋ ka liu ke. Can na raan ba supervise, ë raan yï riɔu. Na la yök, kɔc volunteer, community police, aya luk jënë ke dhetem, cä yök tɔŋ commissioner ta police, raan cɔl Elia. Cä lɛ̈k en kɔ̈k, akɔɔr ke ka kɔc cath en wɔɔk amanden yic. So, an cï jam an, atëŋ marɔɔr ënu bï kɔ̈k bï included. So, yïn Maulana Deŋ Tiɛɛl wën bäny bï kuɔn Bor tɔ̈ tënë, kën akɔɔr wɔ kuny duɔ̈n, kɔɔr warɛgɛ gɔl commissioner police can bï kɔ̈k bï ke confirm. So I need your contribution, warɛgɛ ŋa buk yen wek, can commissioner police ë geer, but the letter cï gäär IGP. Ku kënë bï dhil pull up can bï confirm, can aca raan bï töŋ cɔk ë volunteer, ka cï control. So kënë aliɛm tɔŋ wek. Yïn bɛ̈ny Aŋön Kuɔl, ba lɔ ka cie, an lec kë ca looi, I'm happy. Bor cï bɛ̈n tïŋ, wok aa kɔc tiaam wään, ë Deŋ Alɔɔr jam Bor anyï kɛ̈n diä. So na nɔŋ të thiin cï rɔt la wööc cï tɔŋ mïth akɛckuɔ, ku kek aa cɔk wɔ thëkï, kek aa cɔk wɔ wäär cï ma cï riääk bɛ̈ɛ̈r, cï Nuɛɛr ke nyaai ku ŋa. Wäär cïn ke lɔ nhial, kë riääk kɔn la wek, yen ke paanden cɔk cin. So na nɔŋ kë thiin cï wääc tɔŋ keek, ka cɔl keek, so yïn lɛc cï kënë. So ɣɛn jam wek, ku buk dhiëc wek cɔl kek manë, na cï taam cï liik ke miäkdu, ku wɔ dhil jam, so that buk wany nyam, ku dhil tiɛɛl abï tɔ thïn ruɔm. Wek wɛ̈t ke cïn akuma wäär, kën akuma ya akuma. Lakin, kaar bä lueel, akuma yen ayï riɔu. Cï raan abël ŋiɛc nyin thii wäär ë wok tum tɔ̈ ku en gäi maköör en ya akuma. Nɔŋ kɔc ca yöök ke jɔ kuc rɛt nɔŋ ɣak kï nɔŋ këden cɔl mukhalifa. Yen raan lɔ thijini. So na loi raan mukhalifa ke lɔ thijini, man gäär en wär gäm ke lɔ thijini. So liɛm tɔŋ wek biu ku kɔ̈kë. Yïn aŋö wën ë ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r? Taban mɔ̈u bɛ̈ɛ̈r ke bɛ̈ny wäär, ku anhiaar arëët cï lëŋ paan col, ku raan ë leer. Aca lɛ̈k cä löŋ ë ɣɛɛr yöök. Kë cɔl accountability very important. Can acä ke wööc, ke bï thiëëc ŋa? Ku luaar len röt thiic lɔ ciëën, wɔ cï bal ë bɛ̈ɛ̈r, wɔ cï pïïth acuk looi, wɔ cï lɔ yök ɣɔn, yɔu yau ku ŋa, ku wën, ku wek jɔl ku tïït, yï ba, yï ŋa de gɔl a. Kɔc pïïth ke na raan loi këda. So, cuk luel week, na bï bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n cï manë, ke wɔ jɔl ku tïït. Ku duk ben bä thëëc yic. Na lɔ röt thiic ciëën, ka mony bɛ̈n den cï lɔ ku moc cɔl. Go lɔ ku lui puuth, ŋadï Madiŋ ŋɔ̈ɔ̈r, luel ku lui Madiŋ lui puuth, ku luel raan ë nɔ̈k, from Anyidi Road to Gum Road. Madiŋ acä bï yöök in that day, ku luel Madiŋ bï bei ku lïth man kau Juba. Because, yïn yök këdë, I think kënë cä bï lɛ̈k bia concerned person, kënë acuk bï thol. Na lɔ thiic in that day, ka la bɛ̈n Madiŋ të bïk muc ke, ku muc tawali. So, luel ka kɔ̈k commissioner, luel ka kɔ̈k aŋö kuɔl, ka kɔ̈k koor awuɔɔu. Ku ke yïn abï accounting, ye koor awuɔɔu tɛ̈n dɛ̈r ŋa? Na tɛ̈n dɛ̈r commissioner, ke gäi bï contracted, then dhil answer bï tuɔɔc. Man köölë, kaar bä lueel, ë? Wɔ cïn piɔ̈ɔ̈th yïn. Ajaŋ ayuɛ̈n ë kuany piɛth ke lɔn cï ku lɔ bäny lɔ ku luel ka bï ka security looi. But wäär cïn Ajak naŋ mishkila, which aca bï jël looi cï looi. Cuk jël looi cï looi, bï ŋɔn ku luel ka tɛ̈n wɔ jam wɔ yïr kën këde, yïn tök. Wɔ ka cuk Ajak yɔ̈k bär. Ku ra wɔ ka ke bä looi cï looi. Ke ku ra wɔ. Kë cï rɔt looi na lɔ ke nɔŋ base Madiŋ tënë. Ë ben nɔm yic mïth ben lɔ ke nɔm kɔ̈u Twic East. Ku na bï raan jul ë wɛ̈c bï jirima looi, ke bï kuɛ̈n na bï kuɛ̈n köör. Ku ke käŋ ŋa baai nɔm kɔ̈k kɔ̈k tɔ̈ piny baai tënë. Ka yök muk ke nyin ë baai ë tɛ̈n, ku ajɔt ke ŋö jɔt käŋ Kuɔl Manyaŋ tök lɔn. Yïn aduɔ̈n tɔ̈ në Bor. Ke yen ŋɛɛ jam bï kuc të tɛ̈ɛ̈n thïn. An, akuc jɔt ka lɔ ŋa yök muɔi Madiŋ tënë, ka jɔt ke. So, man kööl aluɛl, kë cɔl ŋadïn koor awuɔɔu, kë cɔl base bɛ̈n, from today acï bï existent. Ke nyaai man kööl wään anyïn ku lëu oda. Cïn base na yï bɛ̈ny röt thii, ke yïn bï bɛ̈ny röt thii pɛ̈i amat ke dït, të bï wä duk thïn. Lakin na wël ka yiëu, ku kek aa kɔc tïc baai, ku kek aa bä lɔ bɛ̈n alë, ku kek aa lɔ bɛ̈n kënë lakbata. So, wɔ cï ber köl, ku kënë, it is responsibility ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r. Yïn ŋɔ̈ŋ, aa yen wɔ dhiël luui madä, ku malääk ya wɔ bï luui, lakin akɔɔr bï ŋɛk nyin dhiël tiit. Yen ke cak kɔɔr yïn Manyaŋ Kuɔl. Yen ŋɛk lɔ ku looi, ku na lɔ tɔŋ yïr, lɔ̈ŋ yïr, ku raan jël, yïr cï lɔ ruk wɔ kë lɛ akuma. Kë lɛ akuma na de kë looi ku tɛ̈ can bï yen warɛgɛ, yïn ago tɛ̈n ke inspector police Bor County, raan CID ayïn lu. Bä rɛc can ale naŋ jirima lɔ looi, yïn raan wun cï warɛgɛ looi më, yïn ka bï accountable kënë lɔ, yïn ka bä bï lɛ akuma la. So yïn ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r kɔ̈k këya, kaar ba inspectors ke maktamdu, ba ke looi because cï yen constitution wäär. Tɛ̈n yï lui wäär kïn cïn ground. Kën akaar ba lɛ̈k yïn. Ai. I think alec ma Gerald Alier, Gerald Alier, Pai. He's a honest person. Ku kony kër panda nɔm. Ku guɛɛl. Ë guɛɛl ku lui kër kɔc. So yïn ma jël Nhialic kënë yïn, ha? Can ba ka juëc nuan kɔc, nuan ɛn, kënë commission acä ka riäi. Riän yɛn cath wäär, ë tɔ̈ liu. Yen ke cäŋ pay pay amadel, aka we wɛ̈t ke diaspora. Ku jɔl a wɛ̈t brothers, caucus, Bor County. Ba mïth payam ë naŋ arabat ke rou. Ka lui ke request tɔŋ wei. Ka bï security da bï improve. Alï bï nhiam jënë ke dhetem, I hope abï dhil looi. We 30, kaar ba lɛ̈k wek ya mɛɛt, apɛl ke from today. Ca piŋ na de ke wek ya wek ke lɔ wek, ca bï ŋɛk thiëëth ë looi. Kërë gɔ̈k, cï raan mal association. Acïn raan man association, athɔ̈ɔ̈c juɔk or na. But acï bɛ̈n with the procedures. Lakin ayï kɔc wën lɔŋ lui thiɛɛth wäär, kɔc wäär cï ke nyaai, eh? Yï Mathiaŋ kuc ke lueel, ku lek yök ke tɔ̈ thïn, alek ke le raan wën loi akuma ke lol kɔ̈k, aa thiɛɛth thïn, aa grouping akɔɔr ku pol akuma diɛ̈. Ke yïn suspicious. So welcome. Kënë gɔ̈k cï rɔt bï allow now. Kɔɔr nɔŋ thiɛɛth. Kɔɔr aba ŋic apiɛth ke liu thïn. Ke ɛn bï rɔt, lakin man tɛ̈ ke thïn, I will see them first. So yïn Maulana Deŋ Tiɛɛl. Yïn wën nyan kënë Col Adol. Yïn wën nyan kënë Col Adol, taban, acï Diktor Aŋol lueel kënë, constituency du. Yen aliu thïn këdë. Ku yïn cï thok waar. So ya lueel, abu ba kënë, abu ba kënë kënë ŋa la lueel sympathetic. Because that, alɔ group ne yï ma ber kuria tɛ̈ bɛ̈ny, aya la bï tɔ̈ thïn. Ku ma tɔ̈ thïn, ka wël akuma ni thurgo, kënë ku ma. Ku acie gɔ̈k ma, ne because ɛn mony gɔ̈k. Wäär bɛ̈n ɛn ka ɛn ë bï Makuac, Makuac ë nyin dï, ku Kolnyaŋ ka ke cïn yen candidate të bï National Council. Man acï riɛl man yen ke my ground, ë bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn, ka na lɔ gɔ̈k në naŋ association de, ke ɛn tɔ̈ thïn ya. Yen ke cäŋ ale Bor County tek yic rou. Magan bï jël guɔ confirm ɛn commissioner Bor North. Bor South. Ɛn tɔ̈ thïn because ɛn ë bɔ̈ from that zone cïn bï cï la wär gɔ̈k. But I just suspended for a while. We 30. Wa lo ya man ca piŋ nɔm kɔ̈k ë tɔ̈ thïn. Dun ba la thïn, a ba la thïn, ba la thïn, arëët wun ë ria. Kïn ka looi ku puɔl bɛ̈n commissioner kuany, kɔn rëër baai. Puɔl bɛ̈n commissioner kuany, commissioner bï gɛi Makör bï geer, kïn ka nyaai, ku luɛl wek community of this chief, bɛ ke bɛ̈ny dɛ. Yen ka bï luui kënë ɣɛn Antiɛɛr, ka cï bɛ̈n wɔ, ɣɛn bï luui wën buluk, Antiɛɛr, commissioner dun bï bɛ̈n, bï bɛ̈n. Kënë ya akuma. Kë ka bä lueel, yïn Makeny Majök, yïn jam wäär Agɔn Aliɛɛr ënë looi. Agɔn Aliɛɛr ë ŋuan, ku jɔ commissioner. Yen atɔ̈ dhööc cä tɔ̈ kën yïn wutic tɛ̈n, atɔ̈ dhööc cïn wutic ë wɛ̈lkä. Akɔ̈k wun Majök yen ke my governor man. Ku na lueel ya gɔl yïn kuɛth wën kën dhööc cïn tɛ̈n. Ku ba gɔl jɔl bɛ̈i. Ke yïn, aye ya ɛn tɔ̈ wën yïn ya cä yïn dhuruk tɔ̈ ku ŋäth kɔn looi. So yïn, këdun wäär. Luɔi ku dhuruk. Ya, kë bï jɔl tɔ̈ ke we wɛ̈t mäthkuɔn ë diaspora. Wɔ bï gɔl luɔi pɛɛi 11. Wïc abï looi. Ku wïc abï a talimat. Kë kaar yï Mayɔm Atɛ̈ny, ɛn kɔɔr yïn engineer ke Bor County. Wïc abï gɔl a jak gɛ̈r kɔ̈u tïŋ, ku kɔɔr kilometer buk rɔt rɔɔk. Buk rɔɔk, buk rɔɔk, buk gëth abuk bɛ̈i, ku ler cement, ku tɛ̈ɛ̈u kënë will be order. So kë kaar, ë bï ŋa looi, ë bï muhandisin bï quotation piɛth looi, ke wäär raan akuëër, ku bï la yuëët, ku bï lɔ bï. Kënë ka kaar, but ɛn kë ye implement, implement, aba implement. Acan kɛ liam akï ca gam. Hä? Kɛ liam pïïr. Yïn, kɛ liam yen aba implemented. Taban, ɛn ë tɔ̈ baai këlɔn, 2017, 2017. So, paandiɛ̈ thiɔ̈k kënë paan Marum Makuany Acol Anyiɛth, baai ater. Na ɣɔn, ke Makuany ler bɛ̈ɛ̈r wun, luaŋde thok tï. Guɔ lueel, ka na ɛn jiël man ɛn gäi, ke ɛn cï, ɛn ke baai ŋaany. Guɔ rɔŋdiɛ̈ në 70 by 80, guɔ bɛ̈ɛ̈i në raan luaŋdiɛ̈. So, ɛn ë jam ë wël baai, security bï dïït, ke nyuny abuk kɔn tääu ciëën. Nyuny akaar ɛn, quotation bän na bï lueel Malaŋ Ayuel, anɔŋ adït ke Geneva, na kërë piŋ ka kɔn waya ke tïtï. Ka bä lɛ̈k Malaŋ. Na cï Malaŋ, ke Malaŋ jam yen. So, kë kaar bën, yen kɛn quotation ku ɣɛn, na nhial alɔ, en jël awën ayïn ago ke ja geer, ku geer, ler ku jël kë la tïc yen nɔm, ku ler tïc, buk ŋa looi, cä lɛ commissioner tïc yïth wäär ya, so cä appreciate it. Because bɛ̈ɛ̈r ku kɔc rɔt ruɔi en ka bɛ looi. Pär ku la yen ya ba yïn daŋ arëët, la ye kuɔn nhial, buk kɔc looi en ka bɛ lɔ kɔtɔ, because panda cïn baai. Wäär ler wɔ wën, governor ŋadë, thijin thok. Mïth kuɔ jënë ke ŋuan ku thiërdhorou ku dhetem, atɔ̈ thijin yic tëde ke kurum. Na luɛɛl, okay, mïth ka wɛ̈ɛ̈r ya yïk dï ka kɔc ke nhial. Kɔc tï yic ke 17. Kɔc duk ke 11. Mana 95%, 97% aa mïth kuɔ. Lakin kë pur ke ë Madiŋ kɔ̈k baai liu. So, ɛn cï kuc arëët cän dhaman da bï lɔ, nɔŋ ka juëc kɔ̈k buk lɔ looi, lakin ë woi nɔn adë ke ɛn mit piɔ̈u, tɔŋ ŋɔm quality ku community leadership ku ŋadï. Lueel my brother ma ber kun ni nɔn adë ke yïn gai. Gɔl adhɔ̈k tï director ku ŋa. Kuɔl Manyaŋ ë Nyaai. Kuɔl Manyaŋ ë ye jɔŋ ariŋ nɔŋ run ke ŋuan. Na ye raan cïn a run ke ŋuan ke naŋ dhaman. Ë Makër Lual Nyaai anɔŋ run ke diäk. So kënë kë ɣɔn ye Makër ŋadï ye jɔŋ ariŋ ë cie kë tɔ̈. Ku na wäär thɛɛr tɔŋ, wɛ̈t bä thiëëc ake majority, kë ye Marum Akuëi Pancol, yï jɔŋ ariŋ, yï ake commander, yï Kuɔl Manyaŋ, yï Pup Ajin Akuëi. Ë? Ake commander dhï ben ake wël juöör kuc dhadu. Lakin ye na kën bï yɔ̈ɔ̈k ënë, ë? Akën ke bï yɔ̈ɔ̈k, alak luɔi kën ëlë. Kën ye lueth. Kɔɔk local government, cak a wël tik. Deŋ Akuëi na tɔ ŋadë, tɔ Panyagoor. So, kɔc local government ke dhiëëth ke ka ke piööc. So, na cï raan ë jël, cï piööc bï tɛ̈t tëdï, ke ka bï wëi, ka bï kɔc wën tɔ̈. So, ake yɔ̈ɔ̈k ke tɔ̈, ba na lui ka piɛth.